A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syartuhu kaunul ma'i mutlaqan indal mutawaddi'i, fala yasihul wudu'u bil musta'mal. Dan bermula syaratnya wudu itu keadaan air mutlak di sisi ureuëng nyang wudu, maka hana sah wudu dengan air yang musta'mal. Jadi syarat daripada tui seumayang, ie nyang tanggui nyan beu ie mutlak. Ie mutlak nyan kon bak gob, bak droe teuh. Jadi kembali kepada pribadi daripada ureuëng nyang tueng seumayang. Sangkaan ureuëng tui seumayang kiban ie nyan. Dan geuh nyan kiban. Iktikeuet geuh nyan kiban. Walaupun bak gob hana mutlak. Droe teuh kiban. Sabab ie keu na buet ibadah na geupeuteh. Na geupeuteh gob. Kiban nyang keyakinan. Nyoe meunan cit. Meunyoe ka tazan dan ka iktikeuet bahwa nyan ie mutlak, maka ka sah geutanyoe untuk tatueng seumayang. Sehingga watée geupeugah ie mutlak, nyan inoe lawan daripada mutlak, yaitu musta'mal. Ya, jadi musta'mal nyoe, ya, ie nyang ka lheueh ngui bak rhah wajéb. Nyan musta'mal. Ya. Jadi bila ka geuyakin lé ureuëng nyang meuwudhu bahwa nyan ie mutlak, maka ka sah berarti bunoe beutôi seumayang. Berarti ie nyan suci menyucikan. Yang kedua, syarat daripada wudhu, ureuëng nyang meuwudhu nyoe beu-Islam. Maka tidak sah daripada si kafir. Kafé ditui seumayang han sah. Musti nyang tui seumayang barô gangga wudhu beu ureuëng Islam. Pakon man lagée nyan? Li'annahu ibadatun. Karena wudhu nyoe ibadah. Ibadah badaniyah. Wa laisa huwa min ahliha, tidak ada dianya kafir daripada ahli ibadat. Jadi, karena kafir nyoe kon ahli ibadat, maka seumayang jih hana sah, jakeuet jih hana sah. Tui seumayang jih juga hana sah. Jadi, nyan li ghairi darurah berarti bunoe. Cuma meunyoe ka darurah, ha, lain masalah antre. Ya, sehingga geupeugah sah niet kafé zakeuet fitrah daripada hamba. Karena nyan zakeuet nyoe ibadat maliyah. Ya, ya. Bak nafsul amri, karena lé geutanyoe hana tapahami nyang ubé buet droe, hana peue-peue. Ya. Dan mukallaf bak ibadat, ha? Ya. Man, teuntèe dudoe pat tateupeue man nafsul amri lé nyoe. Hana kira. Hana wajéb patéh. Ya. Tapi hana, geutanyoe meunoe takalon secara zahiran ini. Meunyoe bak lahé berarti bunoe sangkaan geutanyoe bahwa nyan ie mutlak. Ya, sehingga ka sah untuk tabuet bah. Ya, hai tatui seumayang. Ya. Hana tahu. Sah berarti. Nyang geutanyoe kan dah huköm ngon lahé bunoe. Pala bak Allah geubri cit. Ya. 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 Karena nyan ata nyang teusembunyi hana tateupeue tanyoe hana masalah. Secara huköm berarti bunoe tanyoe ka sah meunurot syarak. Dak pala geubri cit. Ya. Karena iktikeuet geutanyoe selaku hamba. Sarair. Nyang rahasia berarti bunoe nyang hana tateupeue, tateupeue lé Allah Taala, ka hana geuseurahkan keupada geutanyoe. Pala geubri cit. Tanyoe ka sah. Ya. Tanyoe hana geuhuköm maté kan? Tanyoe secara huköm syariat kiban. Nyang ka tabeuet geupeurunoe meunoe kiban maksudnya. Syarat-syarat ié berarti bunoe mutlak. Bak takalon tayakin tanyoe nyan ié mutlak. Aja. Ya. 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 Seulama hana takalon, jeuet takonsumsi. Saya lagèe peugöt, peue dah keu ini di terasi atau terasi lamsa, kecap nyan sih. Ya. Meunyoe memang ka takalon, nyan ka hanjeuet lé. Bagi ureueng nyang ka teupeue, bagi ureueng nyang teupeue, karena meunoe huköm dasar tanyoe keumbali. Bahwa kupi haleue, bahwa terasi haleue, bahwa kecap haleue. Nyang kon ka ata huköm lahé. Hal nyang kon na kasus lom bak bunoe. Ya, walaupun ata nyan meugah dipeugöt daripada gapah bui, tapi watèe tuléh komposisi gua teupeung terigu, ya, berarti bunoe ituléh lom halal, ya, nyai tanyoe jeuet, jeuet baju. Cuma memang kalon-kalon tajak bak kilang takalon memang na iboh bui keunan. Nyan nyang ka han. Atau memang ipeugah aju mengandung lemak babi. Nyang ka han jeuet. Lagèe ipeugah meuseu bak koran, na es krim 40% mengandung alkohol. Ya, nyang masalah alkohol, ma alkohol kiban huköm jih. Na najih peue hana. Buka. Ya. Ya. Beumasalah jalur. Ka, nyoe kon dua kulah, mutlak ka? Kon dua kulah. Ya, bak mutlak. Nyoe peugah, nyan teuntèe tanyoe lam dan geutanyoe nyan mutlak. Ha. Jah hana dua kulah. Ha, nyan pembahasannya lain mutlak lé. Meunyoe ié mutlak, lam sangkaan geutanyoe ureueng nyang wudhu nyoe mutlak, jeuet ngui dan sah wudhu. Walau ipeugah lé ureueng laén, keu beutôi bèk meunyoe na hana tanda-tanda kili asèe jih hana teupatéh ka. Ya, jadi bak zan ureueng nyang ibadat nyoe. Wajéb. Ya, bah. Ya. Jadi keuneuk peugah nyoe, indal mutawaddi ai fi zannihi wa i'tiqadihi. Wa illam yakun mutlaqan inda ghairihi. Walaupun hana mutlak bak soe lah, bak ureueng laén hana mutlak, dia mutlak. Hana masalah bak meunoe. Ya, lagèe tasyabuh bak meunoe, ié suci deungon ié nyang keunong na najih berarti dalam dua boh bejana. Ya, ya hana masalah. Ya, berarti. Dia makin droe tu. Kalau lagèe gob. Ya. Kan le masalah berarti meunoe. Ya. Tak payah taulang mandum. Ya. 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 Ka bunoe lom, meuseu teudeugedi na najih lam kulah bunoe. Bila ié le hana beurubah bèe, hana meuubah rasa, hana meuubah warna, kulah rayeuk hana masalah. Ha, masalah, tanyoe lan keu Aceh ka? Hana masalah. Ya, sah, sah tui seumayang. Aye meuseu meunoe lom. Nyang inoe kon kana ileumèe barô. Watèe meurunoe qiraah, geupeugah lé ureueng nyang ahli qiraah. Nyan teungku pulen nyang ka dong imum hana sah nyan mati dong imum. Ma nyang dong imum 30 thon ka? Upayah kaza seumayang gob mandum 30 thon. Ha, kan? Ma ideh geupeugah nyang kheueh kari kiban lé geupeugah lam kitab. Lam fiqah lé. Ureueng nyang hana lahén bacaan dan hana mengubah makna. Ka, ya? Ya, bah. Nyang keu meunan. Makna lahén, hana cedera saboh huruf atau saboh tasydid. Ya. Fatihah. Bab Fatihah. Huruf Fatihah itu 26 boh. Nyan beuhabéh mandum. Ubé cedera. Ya. Huruf dan tasydid nyang bak Fatihah. Meunyoe nyang kon Fatihah, meuseu bak ayat, salah bacaan, desya sagai. Meunyoe mubah makna, hana jeuet keu masalah bahaya. Ha, kalau nyan, ti nyang bèk-bèk laén tu bak Fatihah, bak dayeuh. Beutôi huruf berarti meunoe. Ya, tasydid, tasydid jih dan lain sebagainya. Ahli qiraah yang diperiksa di ahli qiraah kan hari. Ya. Ka hana beutôi lé kan nyan. Hanya nyang takira lé geutanyoe qiraah, qiraah tujoh. Ka macam tu bacaan. Ya. Buka lagi sahabat. Bunoe kafé han sah di wudu. Karena wudu nyan bagian ibadah. Dan kafé kon daripada ahli ibadah. Alian watamnyen syarat daripada wudu lom beutamnyen. Ya. Ataupun berarti bunoe, berarti tamam 7 thon nyoe hana jeuet keu syarat. Beutamnyen mantong. Fala yasihu wudu ghairu mumayyiz. Katiflin wa majnunin lidzalik. Maka hana sah wudu, ya, bagi kon si mumayyiz, lagée tifil, bayi, dan si majnun, si gila, karena demikian alasan. Ya, jadi peue bagi alasan kon ahli ibadat. Ya, nyang ilat jih. Sehingga meunyoe takheun lé tanyoe si mumayyiz, aneuk miet TK na mumayyiz ka? Aneuk miet TK. Galop. TK 5 thon ka carông aneuk miet. Ya, ka itong beda. Ka sah berarti bunoe. Ya. Jadi, kecuali untuk surah-surah darurat. Geuniet lé wali daripada aneuk miet bila yue wudu keu tawaf. Ya, bah nyan sah karena darurat. Karena untuk tawaf beusuci. Ya, jadi nyang surah hana sah wudu nyang kon mumayyiz, nyang kon surah nyan, nyang kon surah darurat. Ya, jadi sama dengan tarafa hadas aneuk miet nyan khas deungon tawaf mantong. Hana pakai laén. Seumayang sunat tawaf. Seumayang sunat tawaf payah wudu laén. Sabab laén-laén masalah. Sehingga geupeugah, ya, hana sah seumayang berarti bunoe deungon wudu bunoe. Karena nyan taharah darurat keu jih, ya. Geuniet lé wali, ya. Alian wa adam munafi. Syarat wudu lom baru sah hana teunafi daripada seumpama haid. Ureuëng nyang meuwudu nyan keu ureuëng meuhaid. Ya, alian wa masi zakar halal wudu. Dan kon ureuëng sentuh zakar ketika berwudu. Ya, bena teunafi berarti bunoe. Meunyoe teungoh wudu geusentuh zakar, hana sah wudu karena nyan na munafi. Meunan cit geutui seumayang karena deungon meuhaid. Li'annahu idza tara alaihi abtalahu. Ya, karena bahwa sesungguhnya apabila datang di ateueh si haid dan si masi zakar, niscaya membatalkan wudu. Fala yasihu ma'a wujudihi, maka hana sah wudu beserta wujudnya. Wujud tersentuh zakar atau wujud haid. Fata'biri bidzalika am min iktisarihi ala adamil haid wa nifas. Maka bermula ibarat lôn dengan demikian wa adam munafi, Itu leubeh umum daripada iktisar Teungku Musannif di ateueh adam haid dan adam nifas. Meunyoe lam ibarat kita laén geupeugah wa adam haid wa adam nifas. Jadi inoe geupeusingkat wa adam munafi. Ya, jadi tiada yang ternafi daripada wudu. Ya. Iban? Ya. Ureueng nyan jeuet siwudu. Ya. Oh, jih masalah sunat wudu. Nyang geuniet meudeh berarti. Saja wudu untuk pajoh makanan. Ya. Na geupeugah inoe di meunoe cara niet jih. Nyan na sunat geuturi seumayang man. Lagèe nyan cit. Ya. Lagèe nyan cit geuniet. Ya. Ha, jadi bunoe, ha, ibarat daripada Teungku Musannif inoe leubeh umum daripada iktisar Teungku Asai. Jadi geupeugah, ya, hana haid, syarat daripada turi seumayang. Hana nifas. Ya. Jadi, haid dan nifas nyoe hana teurafa hadas. Ya, buka dah kisah pasal. Bunoe syarat daripada wudu, adam munafi, ya. Ya. Daripada seumpama haid. Watèe kheun seumpama haid, roh nifas. Roh wiladah dulu. Dan termasuk lom adam munafi daripada menyentuh zakar ketika wudu. Jadi, tanyoe taturi seumayang, zakar tamat. Tamat kai roh seupôt han sah. Ya, atau ka lagèe nyan padum meunoe, teungoh tanyoe taturi seumayang, iya tatoh laju. Nyang kon ka hana sah cit. Kecuali bak isalsil ndroe. Meuisalsil karena ureueng meujép-jép iek, hana masalah. Seumayang tueng laju. Nyan sah. Ataupun kecuali lom bak si istihadah, ureueng meujép-jép haid. Nyan sah turi seumayang. Ya, bah. Ha, nyan kecuali lom bak manoe haji dih dan seumpamanya. Ureueng meuhaid, watèe reuncana geuneuk ihram deungon haji, sunat geumanoe. Ureueng meunifas juga lagèe nyan. Ya, walaupun nyan hana teurafa hadah rayeuk, tapi manoe sunat cit. Nyoe hana ini rafa hadah. Ibahah salah. Dah hana tawah ilèe. Geupreh ilèe. Meunyo hana geubeh berarti bunoe. Ka keuh lagèe mungkin berarti bunoe keu si Adam. Apa na tinggai rukun? Ah, tawah rukun, ah? Ya, jadi saboh pendapat geuyue preh. Man meunyoe lé peumeurintah han ipreh ipuwoe ka, ka keuh geuyue balot ata nyang geuyue tawah laju. Jadi bunoe pakon beubèk na munafi ngon sah turi seumayang, baik meuhaid dan sentuh zakar, karena apabila datang jeuet keu membatalkan udhu. Artinya, tanyoe watèe na udhu ban trok haid, bateue udhu. Tanyoe deungon udhu ban tersentuh zakar, bateue. Maka hana sah udhu beserta wujud ata nyan. Wujud haid atau wujud sentuh zakar artinya. Wa adam hail. Hal nyan syarat daripada udhu lom beubèk na penghalang bainal ma'i wal maghsul, antara air dan yang dibasuhkan. Jadi, watèe taplè ie di ateueh anggota udhu, beutrok. Bèk na penghalang. Penghalang nyan macam-macam treuk. Ya, au mamsuh. Atau bèk na penghalang antara nyang tasapu. Bak sapu kepala bunoe. Nyang sapu bak u atau bak kulét bulèe. Ya, meunyo mausul bunoe bak muka. Bak jaroe sampai singké dan bak gaki, hai bak anggota udhu. Meunyo geuboh contoh inoe nyang jeuet keu hail, kasyam'in lagèe lilin. Lilin, meunyo keunong bak anggota badan, nyoe jeuet keu peunghalang trok ie. Nyan hana sah udhu. Wa aini habrin, dan in daripada daweuet. Ya, meuseu daweuet, pena hero. Ya, nyan in habrin. Beda ngon beukah seunteuk. Wa hina, dan in daripada ôn gaca. Ôn gaca mantong lheueh tapéh, taboh. Ha, jadi meunyo ka hana lé ôn gaca nyan, ka tinggai mirah nyan, nyan asar, kon in. Ya, bi khilaf aslihima, dengan khilaf daripada bekas keduanya. Nyan trok ie. Asar daripada hina, asar daripada dawat. Beukah daweuet. Kon in daweuet. Na ureueng ninggai. Kali itu, kali itu, doktor. Payah daweuet manoe dan payah seumayang. Ya. Ibadah. Bila buka, Tateumeung. Watèe hana tabuka, ka tinggai nyan. Ibalut muka lom. Ya. Meunyoe bunoe dalam masalah peukara darah, meunyoe memang hana mungkin kan, karena darurah, lagèe mungkin ju. Hana masalah. Bèk kali. Ya, bak masalah tui seumayang, hanjeuet tinggai tayamum. Payah hana trok ie. Tayamum barangkajan jeuet. Jeuet awai tayamum dudoe seumanoe, jeuet awai seumanoe dudoe tayamum. Ya. Sapai pih anggota tayamum, muka pih anggota tayamum. Ya. Tayamum teutap sigoe. Anggota tayamum. Ya. Sigoe tayamum. Tanyoe patah. Ai boh curu. Ya. Ubé nyang jeuet keunong ie, geuyue boh ie. Nyang hana jeuet boh ie, geuyue tayamum. Dua pat anggota tayamum berarti bunoe, dua goe tayamum. Saban lagèe ureueng udeb tu. Gantoe bunoe tayamum. Saboh, ha? Ha, anggota manoe saboh. Kiban? Kiban teh. Tayamum nyan. Geulantoe dari seumanoe nyan. Taniet tayamum. Tak ada peugah sa lagèe nyan. Nah. Sabab ureueng maté na peugah lagèe nyan, nah. Ya. Ka ada tayamum situ. Ya. Ai, bunoe bak niet, bak niet seumanoe kan peureulèe. Nyoe nyan cit. Ya. Bak ureueng nyang seumanoe, jeuet na, jeuet hana. Nyang penting hase seumanoe. Iya, beurata. Ya, buka, ta kisah basa. Bunoe, bèk na nyang jeuet keu meuneugah antara ié deungon nyang tabasuh atau nyang tasapu. Nyang contoh inoe, lilin, ya, in daripada daweuet dan in daripada hina, yaitu gaca, dengan khilaf beukah keduanya. Wa dukhulul waqti fi wudu'i daim hadas. Alèh nyan syarat uduk lom beuitamong watèe bak uduk si daim hadas. Ureueng nyang si daim hadas nyoe contoh lagèe si mustahadah. Ureueng meujép-jép hi, ureueng hana normal lé hi, ya. Nyan gobnyan ka watèe itamong baru jeuet geutui seumayang, mah jih. Falau tawadha'a qabla dukhulihi lam yasiha. Maka jikalau beuruduk sigohlom masuknya waktu, sia tidak sah ia. Gohlom itamong watèe geutui seumayang, han sah uduk nyan. Karena gobnyan geuanggap taharah darurat, yang kedua untuk mensedikitkan najis. Ya, jadi si salsil bol, si mustahadah, watèe ka itamong watèe baru jeuet tui seumayang. Ya. Ya. Kali that mantong. Ya. Gobnyan meunyo geujak Jumat untuk tui seumayang. Watèe ka geutrön khatib ateueh mimbar, watèe ka kamat judah keu. Nya ngon niet najih. Nya si salsil atau si meunyo na ureueng inong geujak Jumat ka. Ya, teuma, inoe ka azan. Meunyo hana treb geuseumayang sunat rawatib jeuet. Hana masalah. Ma meunyo dari azan phon keu seumayang kon treb meunyo bak Jumat. Treb. Ya, ya ureueng nyan berarti bunoe payah preh watèe seumayang. Meunyo nyoe inoe watèe itamong watèe seumayang. Ha. Itamong watèe seumayang. Sama deungon ureueng seumayang leuhô. Poh 12 nyan tui seumayang lom. Si mustahadah dan si salsil bol. Ya. Karena nyan meusangkot ngon na khutbah, nyan ureueng nyan keudeh eunteuk itamong watèe seumayang. Watèe ka lheueh khutbah Jumaat. Ka itamong watèe seumayang. Meunyo tanyoe itamong watèe seumayang, karena hana jiôh beurselang. Ban ka azan, tatui seumayang, seumayang sunat dua rakaat, ka ikamat, walaupun idéh bak kamat na meu-10 minèt peugah, ha? Nyan ka itamong mungkin nyan na toleransi. Kalau telepon, bijak baru meninggal. Kemudian, dia mau watèe, seumayang tu, kalau watèe, namanya. Watèe ka hase manyèt. Ka hase seumayang. Meunyo seumayang manyèt, hase jih taleuh seumayang walaupun lom beurapa. Ya, itamong watèe seumayang manyèt, watèe ka lheueh. Seumanoe walau sah seumayang manyèt walaupun gohlom beurapa. Ya, nyang bah. Kiban? Ka nyan teuk nyan surah meupeuleueh that nyan. Sabab bunoe geujak peusaban bah, seumayang manyèt nyoe bagian daripada nyan bèk trok keunan dari lé. Ya, ka ada Abu Tu pih na geupeugah, ya, kan bèk that beupeuleueh keunan that ini. Ya, nyang karena ka geuneuk that, ha. Ya, jadi meunan nyang maksud teuh watèe seumayang bak uduk daim hadas, mustahadah. Meunyoe tawudhu uroe gohlom itamong watée si mustahadah atau si salsil bol, hana sah wudhu. Alasan jih pakon? Karena jih nyan taharah darurah. Ya, wala darurah qabla waqti. Jadi hana gangga darurah meunyoe gohlom itamong watée ya. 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 Jalan laju, ya, dalam kondisi lagée nyan. Ya. Tapi nyoe bak binéh keudua ini, dong ngomong. Oke, ramai belum ngomong, mungkin yang selamat. Ya. Wa ghairuha, dan selainnya mazkurat. Min ziyadati, daripada tambahan aku. Na lom syarat-syarat wudhu nyang hana geupeugah bak bunoe. Palaén, mungkin na geupeugah inoe tatambahan daripada Teungku Musanif, Zakaria Ansari. Kama'rifati kaifiyah wudhu. Seperti mengenal tata cara berwudhu. Nyan jeuet syarat cit. Ban sifeut wudhu kiban. Meunyoe geupeugah inoe, beuteu'oh beda antara peureulée wudhu ngon sunat wudhu. Nyan bak hak ureuëng malem. Teu'oh tata cara beubeda antara peureulée ngon sunat hak ureuëng, nyang geukheun ureuëng malem sinoe, ureuëng nyang bimbang deungon fiqah, nyang kira-kira masa ék geubeda antara demikian. Na geujak beuet, sehingga geuturi toh sunat, toh, meuseu peureulée wudhu nyoe berarti sunat wudhu nyoe. Na geuyan na geujak beuet nyang ka kheun malem. Ya, uman ureuëng nyang awam, nyang kon ureuëng jak beuet, ureuëng nyang kon bimbang deungon ileumé fiqah, saboh masa nyang ék geubeda antara sunat ngon peureulée, syarat bak ureuëng awam, bék geuitikeuet deungon peureulée keu sunat sagai. Nyan ban sagai, bék geuitikeuet ata peureulée keu sunat. Nyan ban leubeh mudah keu ureuëng awam. Boh geuitikeuet mandum peureulée, atau sebagian peureulée, atau sebagian sunat, han ék beda nyan. Ya? Nyan ureuëng awam. Jadi sama deungon ureuëng awam nyoe, ureuëng nyang hana boh pikeran, boh watée untuk jak beuet, detail sangkut deungon masalah ileumé fiqah terkait deungon meuseubeuna seumayang-seumayang, meunyoe udhu, udhu. Jadi, inoe geudefinisi laju, alim, man ishtaghala bil fiqhi zamanan yumayyizu fihi baina dzalika. Wa ammal ammi fasyartu fi haqqihi alla ya'taqida bi fardin naflan. Sawa'an i'taqada kullaha fardan aw ba'dha fardan aw ba'dha sunnah wa lam yumayyiz. Jadi, gobnyan dari rhah jaroe sampai rhah aki, nyoe ladôm na wajéb, ladôm na sunat. Nyan tatanyong bak nyan toh wajéb toh sunat, nyan nyang bèk tanyong balum. Nyang jeulaih tui seumayang wajéb na, ka glah, itu nyang ka jeuet. Nyang kon bagian ureuëng mawa-mawa gampông nyang hana jak sikula, nyang hana that mengerti berarti bunoe, ka glah. Jadi, nyang takalon inoe, bak agama, rayeuk cit. Geubri toleran, hana geupeuبrat-brat that keu ureuëng nyang awam nyang han muphom, hana geupeuphom that dari. Nyan tanyoe nyang mengerti nyoe payah. Tapeuphom kah? Nyan ilée ka saboh ilée berarti bunoe. Ka nazrihi fi salah, lagée bandingan bak seumayang tadi. Nyang ureuëng malem ngon ureuëng awam beda cit. Ureuëng malem nyoe harôh beda toh rukon, toh kon rukon. Meunyoe ureuëng awam geuitikeuet rukon mandum, ha, na masalah. Ya, bak usalli phon. Ya. Alian kabeh lom. Syarat udhu lom, wa dawam niat. Beuberkeukalan niat. Nyoe surah berkeukalan niat kon beuna taniet sabe-sabe. Ya, jadi bèk jeuet keu trok sesuatu nyang jeuet keu nafi niet. Ya, maka kiban jeuet keu nafi niet. Phon dan niet tatabarut ilée. Untuk keu leupie leupie. Atau na taniet bak bunoe, ya, bak peuteungahan uduk keu glé, keu ngon bèk kuto muka, maksudnya. Ha, bah, nyan teuk paki pun na ganggam masyarakat niet, pun na jeuet meularat ataupun hana jeuet meularat. Atau taniet ka takoh uduk, hana lé tameuuduk. Sabab lagèe takoh seumayang, kan bateue seumayang. Nyan kah hana dawam niet. Atau murtad pada pertengahan tuwö seumayang, kemudian ta Islam. Ya, bah. Nyan payah sabaru niet lagi. Keu uduk. Ya. Ya, bèk lé, lhèe goe geupeuleupah nyan pun ragu geupeu. Ya, meunyo ragu karena badai watèe geupasang niet phôn hana bèrèh, pasang niet keudua hana bèrèh, pasang niet keulhèe hana bèrèh. Ya, laén masalah. Sah. Ya. Ya. Ka niet sigoe, untuk watèe pajoh phôn niet lom. Na jeuet keu bateue niet hana. Hana. Jadi sama dengan makna dawam niet inoe watèe tanyoe uduk, bèk na jeuet keu masalah takoh ibadat uduk. Nyoe hana uduk lé. Atau jeuet keu murtad atau lain sebagainya. Ya, nyan ban makna daripada, ya, dawam niet. Maka jikalau dipotong akan niat pada pertengahan uduk, berhajat ia niat pada ketinggalan anggota kepada niat yang baru. Ya, ma meuseu teungoh ka takoh niet bak pertengahan uduk. Hana niet lé keu uduk. Ya, jadi anggota-anggota berarti akan tarah ke depan nyan, payah niet baru lom. Ata likot ka sah berarti meunoe. Ya, meuseu meunoe contoh. Bunoe, tarah dua gaki. Deungon taniet tapeugadôh kalang. Nyan hana sah rhah gaki nyan. Sabab nyan ka takoh dawam niet. Ya, jadi bunoe ka tatui seumayang. Rhah gaki bagian daripada rukun uduk. Ka nyan rukun uduk ka? Jadi, teuntang rhah gaki nyoe ka rhah ilmu teuh. Ka rhah lé. Ka rhah gaki keu uduk lé. Ya, nyang ka geukheun hana dawam niet. Hana sah, hana sah uduk. Wajéb tajdid niet untuk rhah nyan mandua. Hana payah ulangi. Jadi rhah muka ka sah, rhah jaroe sampai singkée ka sah, sampôh lé, bak inta gaki han sah lé karena ka reuncana uduk lé. Jadi, inta rhah gaki payah niet lé. Beda. Meunyoe bak seumayang, han jeuet lagèe nyan. Teungoh tarukuk, hana jadeh lé seumayang nyan. Latih. Nyan han jeuet jak niet lé teuntang nyan, sambung seumayang. Beda-beda. Jadi sama dengan leubeh luwah geubi kemudahan bak uduk daripada bak seumayang. Jadi, ideh sempit bab, inoe leubeh luwah bab. Jadi, makna ni, bab nyan, hana lé nawaitu, ya? Jeuet kiban? Nyo, nyo. Peuriksa baso, sama dengan, no? Teuseuri latih nyoe ka ateueh seumayang keulai. Nyoe keu rhah, nyoe keu uduk maksud jih. Ha, kon sengaja lé. Nyan ban. Atau deungon taniet uduk. Ya. Imum watèe seumayang, rukun salat nyan meuzikir. Tiga lagi zikir, laén dawam sagai. Biasa saja lôn zikir. Ya. Dawam lagi traweh sagai. Ya. Hana lheueh-lheueh. Jeuet lagèe nyan. Tiga lagi zikir. Bila yang Allah Akbar, zikir mandum. Dawam sagai. Ya. Memang di ilmu tu ya. Apabila rukuk, niat zikir, dan sujud zikir. Ada waktu rakaat, panggil Allahu Akbar. Ini ada niat untuk sembahyang. Man sigoe mantong taniet, jeuet. Nyoe ubena zikir intikalat nyang lam seumayang keu zikir mandum. Atawa hana niet sapeue. Nyang bateue-bateue toh ilée. Niet pih ingat. Nyan bateue. Hana niet sapeue, nyan bateue. Taniet keu zikir dan pih ingat, hana bateue. Niet keu zikir mantong, hana bateue. Dua hana. Teuma meuseu inoe hai taniet man padum boh berarti sami Allah dan niet. Watée rukuk niet dia ni. Ya, sigoe mantong taniet. Ka jeuet. Makna niet inoe meunoe mantong. Teuseureh lam até. Ya, ka? Nyan lôn kira ka mada. Nah. Bék na tujuan laén. Ya, beutôi. Beutôi. Ya. Ya. Sabab makna dawam nyang keu nyan bék na nyang meukoh keu peue laén. Bak seumayang lagée nyan, bateue seumayang lagée nyan cit. Ha, bék na jeuet. Berarti bunoe syarat seumayang meuseu beudawam zikir lam seumayang, ha. Ya, beudawam niet. Bék na jeuet keu mubah niet. Jadi tateubiet lam seumayang. Jadi nyoe lagée nyan. Kiban? Oh, zikir jih nyan na doa, ha? Ha, hana masalah nyan. Doa nyang geuyue kheun cit ka. Ya, meuseu bak rahabah laén doa, bak pasoe ie laén idong, laén doa. Jadi, meunyoe bak aki, bék meuseuleuek aki. Ha, ma. Meunyoe bak rah muka, talakée beuputéh muka. Bak uroe putéh muka, bék jeuet keu itam, itam muka. Ha, nyan ban teusangkot deungon masalah peukara wudhu. Ya. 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 Niet hana payah alamat, meunyoe nyan saléng wudhu mantong ka jeuet. Ha. Ka jeuet mantong ka mada. Ya. Ya, dan niet sipuon nyan jeuet ubit dumpeue lom. Meuseu neuneuk seumayang bijan treuk, neubeuet Quran bijan treuk. Ya, teuma nyang geuyue bi alamat niet mantong, meunyoe lagée haba meunokon, istibhah salah. Meunyoe bak hidaim hadah. Ha, hidaim hadah. Meunyoe hidaim hadah ka han jeuet rafa' jih. Istibhah salah. Atau meunyoe jih berarti bunoe neuneuk mat Quran, berarti bunoe niet lagée nyan jeuet, hana masalah. Jadi sama dengan secara umum, ya, niet wudhu ka meumada, berarti bunoe untuk keubandum. Ya, jadi paling geuneue niet saja lom wudhu. Ya, bah, jadi niet wudhu nyoe le that macam. Saya lom palée wudhu. Saya lom rafa' hadah, nyang buet nibak anggota wudhu dan lain sebagainya. Ya, jadi wallahu a'lam bishawab. Ukeue terkait dengan bab ahdas. Jadi bab ahdas nyoe itamong dalam sebab-sebab hadas. Ya, meunyoe palaén geuibarat deungon nyang jeuet keu bateue ie seumayang. Ya, bab mubtilat, nah. Jadi, itu sebab-sebab hadas. Sehingga dalam ibarat tu akan dijelaskan pakon geukheun deungon bab ahdas. Ya. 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 Nyang ubé buet droe peurtama lé batah ié musta'mal, ié nyang rhot berpisah daripada anggota rhah wajéb tanyoe. Nyan kheun ié, seulama gohlom berpisah daripada anggota, hana peunan ié musta'mal. Ya. Ya. Meunyoe nampak nyan geukira. Ya, akan mubah ié deuh berarti takalon. Meunyoe hana nampak bak pandangan mata, hana kira. Sama contohnya, ié lam gayông. Aleuh tatui seumayang intang nyoe rhot dari singkée keunan lam gayông nyan. Sama. Ma meunyoe tacok ié nyan, taceureulob lom lam kulah meuseue. Nyan hana puléh berarti bunoe. Cuma nyan trok keunan sang hana that yue sebeng that. Sabab meunyoe tapike lagée nyan, geutanyoe payah sidroe teutatui seumayang meumukleh bék na ureuëng. Saboh kulah sidroe atau saboh kran si, até hana ureuëng tu dadong geutanyoe. Nyuruh pakok ulée, ya? Ya. Kulah jalur. Karena ada kitab yang betul-betul warna yang kentalnya. Ya. Ya. Takdirian, eh? Ya. Ya. Betul. Yang hakikat bersama tu. Ya, hakikat musta'mal, ié nyang jatuh daripada anggota wajib. Tapi, no, kata dia, dia benda dia. Apa gayung dia? Ya. Yang itu dia mau kah? Ya. Ya. Betul ya, ya. Tanyoe maksud saboh gayung siblah sapai sigoe rhah. Ha? Manyang ureuëng awai berarti dua neuk ié berarti bunoe. Ente ka beda. Nyan Nabi jeuet geutui seumayang saboh pluek aqua nyan berarti bunoe. Deuh mandum. Hana, hai dah kira teuh. Ideh keunan geupeugah surah berarti bunoe. Dek na ié berarti saboh mani saghir nyan, jeuet geutui seuma. Nyan tanyoe hase nyan. Ya. Cukup. Ya. Ya. Geupraktek surah. Ié saboh pluek nyan. Ya. Untuk. Ya. Lagée ureuëng tayamum, oh. Ha, nyang sampoh bak ulée, geura bak aki. Sip memang, ah. Sip. Ya. Pertama, dia hana terbiasa, karena terbiasa lagi yang balik. Ya. Jadi, le pupadi ya. Jadi, wallahu a'lam bishawab. Ya, wa ilaihi ma'ab. Pertanyaan. Ya. Na saboh gampông, contoh jih gampông nyoe. Jadi, hana cukup fitrah gampông nyoe. Jadi, cukup fitrah gampông laén. Ya. Bak malam raya. Tapi geupreh siat di gampông laén nyan. Nyan, gampông nyan geujok fitrah balik keu ureueng nyan. Ya, alasan gobnyan, gobnyan di gampông nyoe hana ibi fitrah, hana milék fitrah. Ya. Bèk lé, ya. Inoe geutanyoe tabahai lé batasan seubeuna jih, na nyang hanjeuet peuteubiet fitrah. Meunyoe status huköm bahwa fitrah nyan mantong jeuet bagi dalam keucamatan, hana masalah huköm. Nyan ban sagai. Nah. Rabalat. Jadi, inoe keucamatan atau tapeugah lé geutanyoe keumukiman. Ya, mantong jeuet berarti. Ya. Hai nyang saboh mantong kira. Hana keu nakal. Nyang surah hareuem keu nakal jakeuet. Meunyoe kon keu nakal. Hai mi memang nyang kaya, ania meunoe lom bèk lé. Watèe tabahas kaya, tanyoe kaya teukeumira lé ureueng. Kon kaya meunurot definisi daripada kitab. Kaya dalam kitab nyang hareuem teurimong jakeuet, ureueng nyang seb pajoh siumu ghaleb, hana keureuja. Ya, seb geupajoh siumu ghaleb, hana keureuja. Cuntoh miseu meunoe. Nyang inoe na umu tanyoe 60 thon. Umu ghaleb 63 thon tu taduek-duek tapajoh meunawah leubeh. Nyan barô kheun kaya. Mai tanyoe ka teunak weuek fitrah barô kaya, man? Hana kira berarti nyan. Dan singoh ka talé. Ya kan? Aliang karena ka sangkot keu nyan, na geupeugah tadi. Lam sidroe ureueng hanjeuet cok dua boh seunéh. Meuseu sidroe ureueng na hak utang hanjeuet cok fakir. Na hak fakir hanjeuet cok. Ngon jeuet cok kiban geupeugah. Cok ju lé hak utang, aleuh tabayeue utang ka fakir, cok fakir lom. Ya, bah. Seulam malam nyan ju jeuet. Meunyoe nyan peugah utang, malam nyan ju peugah lôn hana breuh lé meusini. Di ka jeuet kaya. Ha? Hana masalah. Lagèe nyan. Jadi nyang ban masalah. Jadi nyoe meunoe keuh bak definisi kaya nyoe keuh. Jadi, idéh kan ka peugah kerap. Rumoh hana jeuet keu ukuran kaya. Ha, pakaian hana jeuet keu ukuran kaya. Ini nyang peugah lagèe nyan. Ya, bah. Jadi, ladôm ureueng rumoh, rumoh pusaka. Rumoh pusaka jameun ata tuan teu bi lé ureueng chik. Ngon kana rumoh taduek di inan dikira tu ureueng kaya. Padahai tanyoe ekonomi hana mencukupi, hana mencukupi. Meuseu siuroe mantong hana tajak keureuja, man siuroe deuk. Alian pakaian nyan cit hana jeuet keu ukuran. Alian? Ha, alian kitab na geupeugah tadi. Kiban? Usaha na. Oh, moto, moto meuhai. Na lamiet idéh berarti meunoe hana jeuet keu jih cit. Ha. Jadi kaya, baik kaya usaha atau kaya bainah beunang-beunang ka. Nyang seb pajoh siumu, umu ghaleb. Ha, bah. Takira aju meuseu per hari padum tanyoe. Siuroe. Seu 300. Jadi, harta tanyoe mencukupi tanyoe. Deungon hana payah bloe rumoh. Ha. Mai ureueng awai geukira keudroe laju, nyoe geukira-kira, nyoe lôn ka kaya. Han geutueng laju phon kon. Até jok jakeuet tiong putra nyoe hak jakeuet, peue hak, hak fakir bèk. Jok jakeuet peue hak nyoe hak miskin bèk. Ha, ilôn hanjeuet teurimong jakeuet lé. Ladôm ureueng gak lakèe. Ha, maka lôn payah neubi walaupun lôn neueu keu nyoe meunan. Meunyoe nyoe jeuet jok. Lagèe nyan, meunyoe kon baru jeuet jok. Kai lé. Hal nyan terkait dengan said. Ha, ka? Jadi, meunyoe meutuléh lam kitab Birayam tu, bahwa Bani Hasyim dan Bani Muthalib aleuh hareuem teurimong, han sah lom, ka, ya? Ya, karena Nabi geupeugah, lôn dan keuturonan lôn Bani Hasyim dan Bani Muthalib hareuem pajoh. Dan nyang kon jakeuet lom bak meunoe. Kifarat. Peue lom? Ata-ata nyang wajéb nyan. Hanjeuet teurimong. Jadi, watèe dawa, dawa, dawa. Ya, ureueng seubahagian geudawa meunoe. Uroe jih han bi teurimong hak jakeuet berarti. Karena na khumus hak, ya, ghanimah. Inoe hana lé, hana lé ghanimah. Jadi, kamoe nyoe ka kesempatan. Ya, jadi teuh dawa, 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 dawa nyan. Beudôh lôn jak peugah bak almarhum Abu Izzi. Kiban Abu Mahdi, lé keuluwarga Said nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe putôh that hana sampurna, dan gobnyan geutueng, nyan jeuet jok. Ya Allah. Tiba? Sang geutueng sang. Ladôm han geutueng. Ha, bèk geupeugah. Ha, ladôm geutueng. Ha, meunyoe ka geutueng dan geulakèe, jeuet jok. Ya. Kiban? Kon nyan lé siga ata ka jeuet, hana masalah. Nyoe kan teuntang pembahasan dah zakeut. Hadiah jeuet. Nyang han jeuet ata wajéb. Ha, jadi, jakeuet, kifarat, fidyah. Ateueh nama nyang wajéb-wajéb nyan. Ka nyan. Oh, ya, tak masalah. Ya, sabab nyang geujok berarti bunoe keu aneuk. Hak linto maksud. Hak ayah. Hana masalah. Hana masalah, nyang teurimong soe? Aneuk, ah? Oh, aneuk. Ya. Ka meukleh, ya. Kadang-kadang nasab ka jeuet. Kan Bani Hasyim ni Bani Muthalib, abak akhirat nasab ka ureueng agam, ureueng agam. Ya, aneuk ka terkait ngon jakeuet lom. Sidroe ureueng geujok keu meulintèe, jakeuet. Meulintèe nyan jok keu aneuk, aneuk peue? Ha, meulintèe gasien. Geujok i tuan. Nyang geujok hak fakir atau hak jeuet. Walaupun i meulintèe nyan ijok keu aneuk ureueng nyan. Jih nafakah watèe bunoe. Sabab watèe ka ijok ka hak milék gobnyan. Ya, ho ngeumè. Hana masalah. Jadi, jih meunyoe dasar huköm droe jakeuet ka nyang hanjeuet watèe miyueb binéh jeuet mandum. Watèe mak ayah watèe bunoe, masyik watèe, baik rot blah ama atau rot blah uyueb watèe bunoe, aneuk cucoe hingga seterus. Ya, meunyoe binéh hana peue, keu abua, keu apa, keu macut, keu meulintèe, ya. Aduen-aduen, bahkan nyan sunat. Yue dahulu lé akrab fa akrab. Yue dahulu syara lé baru solat Id. Lagèe nyan. Ya, alèh nyan lam sistem jakeuet nyang hana berlaku inoe bak geutanyoe, geuyue peukaya sidroe-droe ureueng ilèe. Nyang hana. Ya, maksud meunoe contoh. Inoe pertama ilèe jakeuet geuyue bagi seunéh nyang lapan ubena. Meuseu fakir, miskin, gharim, meuseu, meunyoe lam miet teuboh ka hana. Ibnu Sabil meunyoe na, mualaf meunyoe na, ka. Alèh nyan lam peuseunéh nyan berarti bunoe beubagi sadin. Ka, alèh nyan lam saboh-saboh seunéh keu pribadi nyan jeuet hana, hana sadin. Ma meuseu meunoe, nyoe kali nyoe na gampông nyoe na fakir 10 droe. Nyoe tajok keu lhèe droe mantong kaya-kaya nyan. Bangga kaya nyan ka yue lom ureueng fakir nyan. Meunan cit tajok keu miskin. Beu laju, mam nyang ka hana teumé duek ureueng geuimeum. Ya. Lam agama meudeh geuyue. Nyan takalon lom badai bunoe nyang geuyue jok meuseu keu fakir nyan putra usaha, beusép modal usaha. Meunyo nyang peurabot beusép modal alat-alat jih, mesin-mesin, keutam dan lain sebagainya. Jih bloe ata nyan. Lagèe bantuan bak Baitul Mal. Nyang meunan geuyue. Man nyang geuyue jok nyoe meuseu kon benda. Nyang meuseu jakeuet mal berarti bunoe, jakeuet tijarah kan péng geuyue jok kan. Meunyo jakeuet mal meuseu kan meunyo kaméng, kaméng geuyue jok, meunyo bunoe padé, padé geuyue jok. Meuseu tajok sidroe ureueng 10 ton, meuseu bagi lhèe, 3 ton sapo ka kaya ju. Kana modal nyan buka ju kios. Jadi ukeue jih hana jikasih lé. Ha. Wajib kaya. Oh, jih ka kaya. Anian jih teuh kaya jih jok keu jakeuet lom. Hana jakeuet solat ilom. Mai tanyoe kana lagèe cara bagi jakeuet sampai kiamat donya hai teuh kaya. Ha. Hai padé wana lé sapo. Tahu sina lé? Breuh meuseu ka meunan cit. Nyan ban sagai masalah. Ya. Assalamualaikum, wayah salam. Masalah kaya bagi aku di pulau. Ya kan? Nyoe kata nyang maklum, taeu hero ureueng nyang tuha nyang kecil nyan tajok dua ton apa rumah kaya. Ya. Betul kan? Ya. 2 ton apa rumah kaya. Ya, ya. Jadi rumah. Ya, ya. Jadi kalau luar rumah berarti Ya. Ya ke? Ya, jadi nyoe bak tapaham nyoe geuhon, ya. Bak peupaham keu ureueng, ya. Jadi sama dengan meunyoe nyoe masalah jih payah taeu ureueng peubuet lé meunan. Akhirnya meunyoe ureueng dawa-dawa talotre. Maksud 10 droe lam gampông nyoe meusti fakir kah? Lotre berarti, lhèe droe nyang peureulèe tarék berarti. Teuh nyang teubiet lembu yue keu nyan cit nyang bèk dawa. Meunan sagai kabeh putôh surat. Nyo, nyo, beutôi. Nyo. Bèk jakeuet umum, ha. Ma ada jakeuet umum tanyoe pane le that. Nyo, maksud kilang padi. Berarti na jakeuet 1 miliar. Nyoe tapeukaya aju berarti meunoe 1 miliar nyan tabagi lhèe boh tumpôk maksud. Sabab hak amé hana meunyoe bagi keudroe. Engka 350 juta sapo. Ma meunyoe tahôi lhèe droe ureueng engka 110 juta sapo. Ma ngon ka sép keu modal. Ya, nyang ban sagai. Haji Din Julaigli. Keu 20 juta. Telepon aku empat ke Malaya. Oh, keunoe empat ekor, 30. Kalau udut 50 juta. Ya. Ya. Terima tu, bayar utang di kampung. Gelap. Aku tengok dah lebih ni. Jadi kaji aja. Ya. Ya. Nyan meunoe, meunyoe jakeuet Baitul Mal ka meugawoe lembu na. Ya, nyang haroi pada, meunyoe kana nyang buet peumeurintah, payah ta nadrun ilèe kah? Meunyoe nyang haroi, meunyoe jakeuet bunoe padé kan padé. Meunyoe jakeuet dagang kan péng. Péng geujok. Ya. Ka nyoe ka menyampu sa. Na cucu sepupu, ha? Ya. Dari gaji infak ke, nah. Ya. Atai koh gaji macam-macam. Ha, mak, ada hana tanggung nafakah, sama dengan aneuk gasien wajib nafakah bak ureueng chik. Lanjut. Ha. Meuleuntèe hana meusangkot. Hana wajib nafakah. Apa dasarnya ke wajib nafakah? Ya. Hana masalah. Kagam na, wallahu a'lam bishawab. Wa ilaina yurja'un. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.